Então tranquilo. Yeah, yeah. Sta na zona gosi, mano. Yeah. Tarrafal. Ou não, é nos. Tarrafal, escuta-m ku atenson. N staba la di noti, ku un tiru na perna Nha amigu na txon, panhadu so ta sangra E fla mi N ka sa móre, N ta ba spital. Ora viva pessoal, Estilo di tropa. ora viva! Nhos sta bem-vindo na nha canal, nha nomi é Anilton Levy e pa bo ki é novato N ta konvidau a inscreve. E hoje como convidado especial N tene li Zay G. Jesus, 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 Jesus. Manera mano. Yeah. É ka primeira vez ki N ta li pessoal, nton ka ta ben ser un biografia di sel. E si bu kre sabe kuze ki nu fala na kel otu konversa y konvidadu spesial, sta li na na kanal, N ta poi li na card pa bu panha, ok? Zay G. Yeah, Manera. mano. Nton, Txeu kuzas tranquilo. kontise dipôs ki nu kontra. Yeah, mano. E você, bo desdi kumesu nu sta djuntu na kel kaminhada. Yeah, bu kaba pa lansa tema bistidu di tropa. Yeah, Foi, BDT. foi un susesu enormi, foi un hit mesmu, dja sa ta ultrapasa 100 mil vizualizasons na, na YouTube. Yeah, graças a Deus. É gratifikanti pa bo odja uh, bu múzika ta ten kes dimenson la? Yeah, mo, é gratifikanti mesmu pamodi mo N ta fla-u e kel 100 mil vizualizason N ka ta mutu liga kes senas la ma oji en dia dja bu ten ki ta liga bu sa intende pamodi talentu ka sta so ba oia tipu N ka sa fla-u ma kela talentu é ka kela ma bu sa intende ami N ten un pensamentu relativu en relason a kes senas la ma 100 mil vizualizason N ta odja-l grandi pamodi un bes N ta atinjiba kel sena la ku ultimus sons nha irma tipu Ten uns 3 anu, sen fai 4 anu, dja txiga, axu ki txiga ou sa ta txiga, bu sa intendi? Bistidu di tropa, N konsigi-l na 3 mes i sa ta ba ta bai manenti i i antis di antis di memu en relason a youtube, son sa ta toka memu na getu, bu sa intendi? Ya, sa ta toka, nton mas ki na youtube, N ta atxa ma mas ki na kel vizualizason na youtube, kel inpaktu ki sta, N ta xinti memu kel vibrason, ya. E, e por trás di kel son la nu ta odja la Zé Gina várius personajen ou ta interpreta en termu di konta un stória di kuzas ki bu odja. E kel akontisimentu ki bu ritrata la é real ou é un fikson? Kal des? Kel ki bu ritrata di bu odja joven ta ser Kel fidju i na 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 N sa ta fala di bistidu di di tropa. Bistidu di tropa, bistidu di tropa kel-la é un stória ki kontise ku mi mésmu, sa txeka? Ya. E kontise ku mi, e sena kontise ku mi dja ten monti tenpu, bu sa intende? Ya, e sena ki un gaju ben supera, nton N uza tudu kel-la pa N tenta, tipu, pa pa N da algun algen ki sta na kel situason la algun konfortu, bu sa intende? Di supera ô di muda ô di pêrdua. Bu tenta kria-l ma, bu ta da-l universalidadi, na sentidu stória ku bo, ma bu abranji-l pa pa e ser más universal. Sin, na un sentidu di puzitividadi, pa disperta kel perdon na algen, bu sa. Ya, i kes senas di kriminalidadi ki ta sa ta kontise na praia, e ta, di sertu modu, e ta asusta-u? Yo, si N fla ma e ka ta asusta-u, N sta konta-u mintira. Kel-la N ta atxa ma tudu algen, ti prizidenti, tudu algen ta asusta ku kes sena la, bu Ma e mo nu ta faze? Praia di nos, tudu kau sta prigu, tudu kau sta prigu, ma senpri ten kel kau, bu intende? Praia, praia é kapital. I kal ki é inpurtansia di traze kes tema la na rap? E inpurtansia e. Objetivu mesmu, ta fla, objetivu é muda, é tenta muda algun kuza mesmu ki é poku na na kabesa di algen, bu sta intende? Tipu pô kel son bistidu di tropa la, sai munti maltas i maltas dja fla-m propi, munti maltas ki sta na kel situason la ô dja pasa pa kel situason la, ta odja kel sena, ta xinti kabelu ta labanta, bu sta intende? Ô ki es odja kel perdon ta kontise, tudu kel transformason, es ta odja, yo, é pusível kontise ku mi. Nton é so kel forsa di vontadi ki sa ta falta-m kel koraji, bu sa intende, pa N inkara. Pamodi perdon, si bu N rapara, perdon é un palavra pizadu. Tipu, poku algen ki ta sta priparadu, bu sa intende, ta fla perdon. Má pa bu faze perdon, bu sa intende, é monti distánsia, bu sa intende. Nton é kel distánsia la ki N ba tenta kebra na bistidu di trópa ku perdon, ya, é kel. Dja N ma Zé Gibson meste disperta pamodi onti noiti foi longu. Xou kaba pa tirmina la pa 4 óra. Nton, sertamenti es es sta txeu kansadu. Não, Nu ta pamodi? oia te na. Ah? Pamodi? Não, ma u ki N kre fla li, N kre pô disperta ku ku a kapela, pô da-nu un akapela li sin, Ya, pa tenta mo, anima un nton, koxi. nton, ya, bo, nton, tipu, xa N dexa un sena pa, pa, tipu, pa ken ki sa ta pasa maus mumentus, Ya. pa subi autostima, you know, é nos. N fla-l ma N konxe un putu di nha zóna kaderanti E mostra un putu ségu ka ta odja nada si dianti Kel putu di nha zóna kre konxe mundu xintadu Kel otu ki nase ségru ke ser adivogadu Es é lutadoris na ringi di vida Es nase ispisial, portadoris di autostima Nunka ku fla ma Deus dja skese di bo nen na brinka Kel é pa bo ki nase prontu ta odja e ta kaminha Ah, N sa dja-u ta riklama di tudu Nunka bu sa satisfetu Sprumenta troka lugar un dia ku un algen prezu Ô xinta nun karinhu roda duranti un vida interu Bu ka ten mutivu txora, konforta ku arroz seku Ka kulpa ningen pamó bu ganansia sa isfomiadu Verdadi ki tudu, verdadi ki tudu algen nase ku sol pa dentu Ye, é nos, é nos, é nos. Kampion, kampion, mano. É nos, é nos. Kel up sempre, kel up. Undi ku ta atxa forsa pa kes temas li? Yo, e nha, é sima, tipo, N ta, otu algen dja flaba el, ma últimu algen ki N obi ta fla é, é broda Vendetta di, Vendetta di Detroit. Nton, el fla, N skrebe nhas pior, nhas midjóris sons na nhas pióris dias. Nton, tipo, ami nhas midjóris sons é na nhas pióris dias. Kes sons li é óras ki N sta mésmu ki N sta pa baxu, pamodi tudu algen ten se momentu pa baxu, bu Kes son li é óras ki N sta mésmu pa baxu, mésmu bistidu di trópa, fidju di Ruti, é la mésmu ki ta ben kel angústia. Tipo, ami N pode skrebe un létra tudu óra, tudu óra, gósi li N pode skrebe un létra, dôs, três, kuatu folha, bu intende? Se un kuza, un kazu di un kuza tipo, mésmu ki N ka gosta di konpitison, má mi algun tipo ki N dizafia nha kabésa pa N faze kel-la, N ta txiga N ta faze-l, ban-ban. Má tipo, N ta kurti ruspeta kel momentu, bu intende? Ten kel momentu ki ta ben kel inspirason ki onti podeba ka binha i se binha ka ta binha kel mésmu séna, bu intende? Tipo, N tene un, N tene un son, un, xa N da un izénplu, N tene un son pa N faze mi ku kapa, i é un prujétu, nton dja N tene séna so pa N poi vós, má dja N ten uns 3 dia ke N sa ta obi, N sa ta obi kel séna si. N sa ta obi-l. N podia dja N skreveba 1000 létra ku kel séna, bu sa intende? N sai ma N ta skreveba uma séna di oru, má N sa dexa kel momentu sértu, bu sa intende, pa e panha-m. Má N ka sa dexa pasa txeu. Oji dja kel momentu sértu si ka txiga, nu ta ba kontra na kaminhu. Klaru, bu ka pode spera tanbe. Pessoal, dja foi fetu un revelason li sin. Brevimenti pode sai un son di Zay G ku Kapa. Ya, Ok, nhos fika sienti. Fidju Ruti é bu más resenti trabadju. Bu é fidju di Ruti, bu é fidju di Ruti, Nhor Deus ta kunpanha-u, Nhor Deus ta kunpanha nos tudu. Es tema é txeu, é txeu, é txeu, pode foi pulémiku no si nu torna-l nun sentidu di prublemátika ki sta pur trás del. Undi ki mai ta dexa se fidju i ta ba kurti vida, enkuantu fidju ta fika na rua i alvês ta sufri mau, maus tratus. Ta pasa fomi i tudu más. É é kuzas ki bu odja na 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 bu zona? N odja sin, N odja, N odja na nha zona, N ta kridita ma abo ma abo bu odja ô otus algen odja kel-li é kuza ki tipu é ka pasa ku mi. Ami é un fidju di Ruti, bu ta intende? Ami é un fidju di Ruti, N ta kridita ma nos munti ki ta ben di periferia, mésmu ki bu mai ka sta na kel kuza la, fidju di Ruti N sta fla na kel sintidu kuzê, tudu algen, ka tudu algen má paloménus na na nha bairu, bu ta intende? Na undi ki N ta sta. I na kel anbienti é kuzê? Tipu, tivi kel óra, algun momentu di bu ténpu ki bu staba djuntu ku un amigus, nhos bai si kaza, si mai tenta sukundi, bu intende, tenta pô na kaminhu, da-l kumida sukundidu, algun kuza, nton di kes sénas li, fidju di Ruti gó é más fokadu na kel séna la, tipu, são amor di un mai, tipu, kel mai el ta ama se fidju totalmenti, bu intende? Ya, fidju di Ruti inda, ami N ka, N ka splika modi ki kel mai, pur isu ki N ta fla. Kuzê ki kel mudjer la tene na kabésa N ka sabe, nton N ka pode fala tudu. Bu intende? Pamodi kuzê? N ka fala kuzê ki leba kel mudjer la a txiga la. El e ta ama se fidju, el sta na kel momentu la, el sta na kel momentu la, má algun kuza, pur isu ki N tene un, N ka sabe, má posivelmenti N pode ben lansa un fidju di Ruti 2, bu intende? Ki N ta ben ritrata modi ki kel mudjer, pamodi kel mudjer la posivelmenti el ten un maridu i kel, i kel môs pai di kel. Pai di kel putu la, nton pai di kel putu la é kulpadu tanbe, é kulpadu di algun forma, bu sa intende? É ka foi abordadu la si, ma el é kulpadu di algun forma, nton é kela. I si bu fala un kiston muitu inportanti sobri risponsabilidadi di pai, paternidadi, bu ta bu ta odja bu ta odja ma omi é txeu auzenti na familia li na Kabu Verdi? I N ka ta fla-u di un modu di un modu No jeral, mas di un modu di un modu jeral nen ka N ka ta ben fla-u fizikamenti si si é ka tipu un pai pai propi ke pai nunka ka ta sta afastadu di si fidju memu ki é lonji bu ta sta memu pa dentu bu sa N ka ntende? fla-u pai, N fla-u omi. Omi, ya. N ka sa si ta persebe diferensa di ser pai i ser omi. Oh, ya, Pa un ya. kuza no jeral ten omi i ser pai é diferenti. Ami é pai, Ami é pai. Nton. Mas, bon. N ka kre prolonga ma N kre sinplismenti pa bu fla-m abo bu ta odja ma ma txeu bes ma ma omi ta fuji di responsabilidadi di ser pai? Ya, ma kela na tudu kou, na tudu kou, se, na tudu kou pamodi alvês N ka, tipo, N ka sabe ben pa mi splika prublema di ningen pamodi N ka sabe, kada algen, kada situason e un situason, ma so é, ma tantu omi komu mudjer txeu bes ta ten situasons ki mudjer tanbe dja, ma maioria N ta N ta atxa ma é omi pamodi mudjer dja é difisil pa abandona se fidju, e ka ta abandona, bu sa intende, é bu padas, ka ten komu propi, omi dja bu ta atxa logu pamodi mudjer logu ki mininu nase kel primeru 9 mes bo ten ki ta sta djuntu ku el, nton modi ki bu ta spadja pe, a no ser ki bu ba Bandona-l la ki kel-la bu ka ta faze, bu sê. N konsigi dja e faze parti del duranti 9 mes. Nton logu ki N da kel risposta. El ten kel amor. O milhor, el kuandu el kriansa el ta brinka ku boneka, el ten paixon. El ten kel noson la di kuida. Mininu senpri ta ten gana di. Nos omi nau, txeu bes. Nton mininu senpri, mininu femia ta kria ku kel ku kel gana di ten fidju es brinka ku boneka, kel amor, bu sabe kel amor la. É un tema pesoal, fidju Ruth, un tema inportanti ki debe ser dibatidu na skolas, debe ser fetu palestra a volta disu, pamodi é un tema sosial ki pode sklarese i pode muda sosiedadi i muda personalidadi di pesoas. pa kuidadu ki es debe ten pa un kriansa. Kel-la ki é objetivu mésmu, kel-la ki é objetivu, kel-la ki é objetivu. I N ta kridita ma ten txeu a da inda es múzika, es tema, kazu bu pega-l na kel sentidu la, di kel mensaji, leba-l pa skóla di un fórma, faze palestra, dialoga ku jóvens pa ten responsabilidadi pa kuzas ki es ta faze, pa ses atus i pa nu ka ten kazus ki dipôs nu ka ta sabe motivu, má asvês motivu sta na kel falta di diálogu ô na falta di kuidadu ki nu ta da pa un kriansa. Nton, é kel kriansa ki foi maltratadu oji ki manhan sta ta ben ser un kuza ki nu ka ta krê, pur izénplu. Sima Cabral fla, kriansa é flor di revoluson. Abo kel ideia ki bu da-m li, dja N tinha pensadu nel mi ku nha manu. Nha manu tanbê fala ku mi sobri kel asuntu li. El fla, Oji, Zidji, abo kel son li, tantu kel son komu bistidu di trópa, bu ta intende, bu pode transforma-l en un algun séna sosial, algun prujétu sosial, bai pa skóla, tipu faze palestra ku minoris, kel kuza ki N sta flaba, tipu mininu pikinoti, bu sta intende, mininu pikinoti, é kel la, bo gosi li tudu algen sta fokadu, sosiedadi sta fokadu na kuze, na juventudi, bu sta intende, ya muda juventudi, sta skese di kriansa, bo kriansa gosta fazedu tudu kuza frenti kriansa, abo juventudi kuze, nos di li dos dia abo ta perde bu filingi, Si bu ten filingi di bebe, ta perde filingi di bebe, ô si bu kontinua ta bebe, bu ta kaianbra. Nton, kontantu bu ta dizaparese di sistéma, bu ta intende? Bu ta dizaparese di sistéma. Ya, é mésmu asin. Por um momento e foi abandonado sim Por um momento e kumi na prato di alguém Por um momento e ka dadu nada na Natal. I oji modi ki pesoas pode entra en kontatu ku Zaytchi pa kiston di shows? N sabe ma ku proporson di múzikas Sertamenti pesoas ta kre teneu na ses komunidadi, na ses zona, pa faze-s un show live. Modi ki sta karera di Zé Dji i modi ki pesoas pode kontata Zé Dji oji? N ten nha pájina la ki dja N tene nha 2500 i tal algen ta sigi-m. N tene nha kanal ofisial na YouTube, N ten Zé Dji Malgravadu Sons Facebook, Zé Dji Malgravadu Sons na Insta tanbe. Bu sabe, númeru sta la na pájina. Es pode bai es dexa la algen ta responde-s, si N ka responde-s otu algen ta responde-s, bu sabe? Exato. Pessoal, N sabe ma es sta kuriozu pa nhos torna es Zé ta da kapela, mi tanbe N ta admira se forma i se jeito di faze rap. Zé baza flow. Ya, nu bai. Onti N staba feliz ta kanta altu, N xinti un dor undi ki N baliadu, pensa nun algen dismaiadu, dipôs korda ku kosta fradu. Ma kel-la tudu pasa, pamodi kantu N pêrdua, N foi perduadu. Nha juelhu dja bai txeu más txeu ki tudu papa ki entra Vatikanu. I, akontráriu Deus, nha mundu ka foi kriadu na seti dia. Move séus i téra, N asasina lua pa nha sol kontinua brilha. Fika ta sabe ma na kada son reenkarna doris na kaligrafia. Txoma-m di Tupac, ma envês di fuma, nha mai uza pédras pa konstrui un moradia. Mai di Tupac ta fumaba. E tantu sokus ki se obidu tinha bexu, oji e ka ta namoraba. Lutas dexa-m bistidu di tropi na sintura Diferensa é midjor arma Mi Gil Simedo antis kai di prédiu Maicon antis fika branku Mi N tene rap kriolu na mo Enkuantu bu sa sigura bu móvel karu Mi sa ta kaga na bu like Ranja un papel ijiéniku bu ekran foi sujadu Óki konsumidoris aumenta kualidadi di produtu Sénpri minguadu É nos! Abo é forti go sério mano A sério, abo, abo qual é di bo mas di undi ki ta sai es inspirason? Inspirason ta ben na arti, si ki ta vive ta ben na arte mo, e tipo un gajo mesmo ta ser tipo. Aven ta ser duru ku nha kabesa si, bu intende? N ta ser duru na kistons, na oras ki N ta faze pa omi. Tipu, sima N fla N pode skrebe mil letra, gosi di bu ta fla-m pa N skrebe rimando mesmu, lirikalmenti forti, bu intende? Ma mi, oras ki N ta faze, xinta pa N faze nha sena, N ta ser i N ta kritiku ku nha kabesa. Tipu, ta ben un sena na kabesa, N ta tra, N ka ta skrebe rapidu, N ka ta, N ka ta konfesau mi ma nha sons, ma N ta skrebe rapidu. Tipu, gosi li pa N. Pa N ben, si N kre N ta faze. Pa N ben gosi li pa N skrebe un son gosi pa N fla-u ma N ta ma N ta ben. Ya, N pode faze un son gosi li ban dos son nun dia, bu sa intende? Ma N ta prifiri faze-l ya pa Amaduresel. pa pa kuza sai spontániu, bu sa intende? Sen sen sforsa, sen sforsa. Si bu ta rapara na nha na nha sons ten txeu elevason, elevason tantu na bara komu na melodia, tipu. Nananana bu ta bai un nível ó ki algen dja pensa ma bu sta kontinua bu ta ben otu bu sa intende melodias pamodi tipo sa sa un sa un tipo é ka tipo é ka moda é ka moda mi nta kurti fazel tanbe nta fazel tipo kanta mo sa flau kanta panha bai na un melodia bu ta bu ta mal ta sa fazel txeu é dor é sa na moda bu sa intende ben djuntu ku kel surjimentu di trap é ben e ta abranji na otu stilu tanbe di rap la me bu sa intende. Nton, ma mi N ta kurti, N pode pui kela, N pode pui bai un bes bai, ma N ta kurti kuzê? N ta kurti pui un padás ban, tipu dos versu, bri dja N eleva, dja N bai otu melodia, dja N ben otu melodia, dja N bai mésmu, bu ntende? Kes sénas la ki N ta faze, tipu, moda Fidju di Ruti, lógu ki N faze kel primeru séna, dja N fazeba koru, lógu ki N faze kel primeru entrada, Kel storia di un fidju ku un mãe, un putu sen pai. N fla, ah, Zidji, kel-li dja, dja sta. Kel-li dja bu ta da un bes bai, é so ba ta bai. Yeah. Bom pessoal, dja nu, dja nu konxe un poku prosesu kriativu li sin di Zidji. Sertamenti ten mas kuriosidadi des joven ki nu, ki nu podi li ta fala. E esse segundo passagem li na convidado especial. N ta agradese, N ta agradese txeu, mano, N ta agradese. Mo bu sa ta faze txeu pa kultura mesmo, pa Cabo Verde, pa nos tudu, pa ken ki sta fora, ki sta dentu. Yeah, thanks. É un prazer, é un prazer sempre tenu di nha ladu pa pa fala di bu cenas e pa bu tenta splika tambe por detrás di kes tema ki bu ta trazenu. Po certamente la na casa ten pessoas ki ta ki ta kre sabi, ta kre xinti motivadu tambe pa kumesa. E kal ki era mensagem ki bu ta dexaba pa un jovem ki sta ta odjanu gosi li ki kre faze rap? Manu, e sena é si, bu sa intende? Bo primeramenti kridita na bu kabesa, bu sa intende? Kridita na bu kabesa, ka bu dexa ningen fla-u ma bu ka pode, bu sa intende? Tudu algen pode. I kel kuza di algen ta nase ku talentu, kel kuza la, ami N ka ta atxa kel kuza la. Tipu, si ben ki e ten sintidu pa un ladu, bu sa intende? Ma Ami N konxe algen ki nase sen talentu pa pa nada, bu sa intende, nen pa kóre, pa juga bóla, bu sa intende, ya, sen talentu, e fika más bon ki kel algen ki ta fladu ma ten talentu, bu sa intende, ya, bu ka meste, bu ka meste nase ku talentu pa nada, bu basta disidi ma é kel-la ki bu krê, bu foka la, é kel, é kel. Ya, pessoal, kel-li foi Zé Dji, i bo ki bu fika ku algun kuriozidadi di sabe alguns kuza más sobri el. Bistidu di trópa. Sta, sta, sta kel verson primeru ki nu faze li na Konvidadu Spesial, bu pode panha na kart. Tanbê, ba konxe se múzika, sta na se kanal, sta na YouTube. ZG Oficial, yeah. Já já N sa ben pul na kes lotu plataforma dijital, N ka pul, ma é so kiston di poku Nhos bai, nhos kurti, nhos partilha i nhos suporta. Já já sa ta ben kel, N skese fla-u tanbê, manu, sa ta ben kel terseru single, i kel terseru single, Bu sa intende? É un sena ki mesmu, N ka sa ben fitxa mesmu, un txabi di oru mesmu, un sena tipu, tipu kes sons fidju di, i bistidu di tropa e ten vibe, fidju di rua ten ma, ma kel otu é un sena mas hard, kel un padas ki N dau li propi, ta faze parti un trexu, bu sa intende? Ya, di kel son mesmu, logu ki N lansa kel, kel vídiu, Posteriormenti, dipôs di mês, N ta ben anúnsia EP ku kapa, ku tudu sénas, bu sa intende? Ya, si Deus kizer N ta pul i N ta ben kumesa na kel maratona di shows pa li pa la, bu sa intende? N ta kridita ma N ta faze un li, N ta faze la, N ta faze la, si Deus kizer. É kel, nu kontinua li. Nhos fika sienti pesoal na novidadis ki sta pa ben. Ami N sta li, ora ki sai N ta traze nhos el, ok? Sertu, sertu. One love. Jesus, Jesus.